Azul fell-awen, amek tettilim? Labas? Kni ɣwaran? Nekkini labas, lḥemdullah, u dayi ɣwaran. Ssiqit lqahwa deg balkun comme d'habitude. Taẓitant lqahwa-yagi, ack-itt. Ssarameɣ aql-ken-id akk tgerrzem, kunwi akk widak akk i d-yettwalin. Ḥeqq Rebbi ass-agi-na bɣiɣ ad poseɣ la question ṣṣbeḥ-agi-na. Ẓriɣ belli k-id-llan ma widak ay iwalin la vidéo-yagi et tout, ad d-inin d ṣṣeḥ. Acḥal gar-awen ṣṣbeḥ-agi-na yettrajun amaṣut, neɣ amanœuvre, neɣ win ixedmen quelques bricoles, neɣ ṭṭwiqan, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka, lkarlaj, ad terjum deg uxxam-nwen, neɣ deg umḍiq uxeddim, neɣ anida, ad wen-d-ini ad d-aseɣ ass-agi, neɣ yusa-d iḍelli, ad tettraju, ulac, ur d-yusi ara. Ad tessawalem, muɣlaq, renvoi d'appel, ad tessawalem, yeṭṭes, ad tessawalem, no response. Akka, akka, chaque jour, chaque jour, chaque jour, ma ɛeddant 10, 15 yum ad d-yuɣal ɣur-wen. Ini-yi-d, d ṣṣeḥ neɣ skiddibeɣ? Ḥeqq Rebbi c'est la catastrophe. Wellah ar c'est la catastrophe. Ẓriɣ belli aṭas i ma ttruḥun lecɣal. Axaṭer-nni, bien sûr, ma tettrajuḍ ad d-yas quelqu'un ad ixdem, je sais pas, lkarlaj, neɣ amaṣut, neɣ amanœuvre, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka, ad teǧǧeḍ lecɣal nniḍen. Et bien évidemment, ad tettrajuḍ toute la journée. Ma k-d-répondre, ad k-d-yini, wa d-ass-a, ṣṣul f 10, 11, ad k-d-yini, ah, kečč i d iyi-d-isekkren. Ssneɣ f acḥal ad d-taseḍ, ttṛajuɣ-k, yax tenniḍ-iyi-d ad d-aseɣ ass-agi. Ad d-aseɣ l'après-midi, vers quelle heure l'après-midi? L'après-midi kan, l'après-midi, deffir 12, raju, raju alamma teɛyiḍ. L'après-midi, ad terjuḍ ama teɛyiḍ, wellah ma yusa-t-id. Ar d-iqqim akken 15, 10 ayyam, 20 yum i wakken ad d-yuɣal ɣur-k. Axaṭer nekk-id, voilà, xaṭer ḥemmlen ad ṭṭfen aṭas icantiten. Aṭas icantiten akkagina. Wagi ruḥen yumayen, wagi yumayen, wagi yumayen, wagi yumayen, wagi yumayen, wagi yumayen, wagi yumayen. Après lɛibad, llan lɛibad ur ḥwaǧen ara leḥwayeǧ-nni normal, ur cliɛen ara, mi llan kra leḥwayeǧ ur sɛin ara aṭas lweqt. Akken i qqaren akkenni, bɣan ad wten azrem s aqerruy, ad fakken lecɣal-nsen, ad fakken zik, sɛan lecɣal nniḍen, ilaq ad bdun l'exemple s wannect-agi, waqad ad kemmlen lḥaǧa nniḍen. I wakken win as-ixemmen lkarlaj as-ixdem akka, win as-ibnun leṣwar as-ixdem akka, win as-ixemmen tiggura as-ixdem akka, win as-ixemmen ṭṭwiqan as-ixdem akka, win as-ixemmen lpeinture as-ixdem akkagi, axxam n bnadem ur yettali wara, ur ibennu wara, alamma akken qqaren akken yuɣal d amɣar neɣ tuɣal d tamɣart. Neɣ ḍelmeɣ. Wa imaẓuten, wa imanuvren, ay ipentren, akk wigad ixeddmen akk lecɣal akk ayen yeɛnan akk le bâtiment. Ay wigad akk ixeddmen akk akkagi. Barkat ur ttaket ara les rendez-vous yeskiddiben i lɛibad. Uɣalen lɛibad ur ken-ttamnen ara, ttagaden-ken. Ma ttnadin yiwen, as-qqaren, ma llan wi tessneḍ sérieux. Ulac! Ayɣer akka, ayɣer? Ayɣer? Xedmet ar yiwen sin, alamma tekfam-as, uɣalet ar wayeḍ kan akkenni, kan akkenni, ad tejmaɛem, ad tejmaɛem aṭas n lɛibad, ad teskiddibem akk fell-asen. Llan lɛibad daɣen i k-id-ur yufin ara acu n uxeddim, axaṭer d kunwi tettawim kullec, tettaǧǧam wiyaḍ bla axeddim. Meqqrit iɛebbaḍ-nwen, alammi bezzaf. Je généralise pas, mais c'est la réalité, malheureusement. Aṭas ad ttawin, ad ttaṭṭafen akka, ad ttaṭṭafen akka, ad ttaṭṭafen akka, ur ttaǧǧan ara wiyaḍ axeddim, ur t-xeddmen yerna, ur ttaǧǧan i widak ad t-ixedmen, ur tettaǧǧam lɛebd-nni meskin, daɣen akka-id ara wen-inin akken win yeḥwaǧen axeddam, ad teǧǧem ad inadi wayeḍ-nni, nwen ay yilin d ṣṣeḥ ad iruḥ ad as-ixdem. Wellah, ih, d ayen i ẓriɣ akka s wallen-iw, d ayen i selleɣ, d ayen ha-t-a. Neqqim toute la journée nettraǧu yiwen, à la fin du compte ur d-yusi wara, azekka-nni kif kif. En fait, ad tesruḥeḍ la journée-inek, ad tettraǧuḍ monsieur neɣ mister neɣ ha-t-a, i wakken ad d-yas ad k-ixdem ccɣel. Ccɣel-nni ifuḥ. Ma tefkeḍ rendez-vous, ma tefkeḍ ha-t-a, maca après 10, 15 yum, après tsetḥaḍ ad d-tuɣaleḍ, wala ar setḥaɣ, wala ar akka, wala ar akka, ad k-d-taf ssebbat, helkeɣ. Tehlek yemma, yehlek baba, helken akk deg uxxam, akk lbaɛid ccer, akk lfestin et tout, mais tu réponds à la personne, as-tenniḍ semmeḥ-iyi, ur zmireɣ ara tura, aql-i, voilà, helkeɣ ma d ṣṣeḥ, aql-i akka, aql-i akka. Mais tettaǧǧam lɛibad ad ttzeɛfen, ad ttendamen, ha-t-ah. Aman irbin, après, il y a toujours des problèmes. Après, yezmer llan kra ussan imezwura kent-rritin bien, a sidi, gentiment et tout. Ma s-nxeddem akk tiki tettplankim à chaque fois, mi ara d-uɣalem, ad ilin, bien sûr, s wudem nniḍen ɣur-wen. Ḥadret, ḥadret s leɛqel kan, s leɛqel kan. Ṭṭfet kan azal ayen ad txemmem kunwi, ǧǧet i wiyaḍ ad xedmen. Ttxemmimet ɣef wiyaḍ daɣen, i d-llan wiyaḍ yettnadin axeddim ur t-ufin ara, xaṭer nekk d kunwi tewwim-asen kullec, ur ten-teṭṭifem ad ten-txedmem akken ilaq, ur teǧǧim widak ara ixedmen. Ata, ilit sérieux, ilit sérieux. Ih. La vidéo-yagi ẓriɣ widak ad tt-iẓren ass-agi neɣ azekka neɣ slazekka, aṭas ay yellan deg lka-yagi, neɣ ttraǧun yiwen ad d-yas, ur sen-d-ittṛipundi wara, u ad ssawalen daɣen akka-d meɣleq, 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 renvoi d'appel, ad sen-d-ifk rendez-vous sani tameddit-agi neɣ azekka ad d-ɛeddiɣ, ad tṛajum, ad tṛajum, ad tṛajum, ulac. Ayɣer akkagi? Ayɣer? Ifuḥ, ifuḥ, ifuḥ. Wallah. C'est inacceptable, hein. Neɣ ad tessiwleḍ i yiwen, ad ak-d-yini, ah, kečč i d-isekren. Tessiwleḍ ɣef 11, 12, ad k-d-yini, ah, kečč i d-isekren. Tenniḍ-iyi-d azekka ṣṣbeḥ ad ruḥeɣ. Amek d nekk i d-isekren? Xmir rrabay-inek debout, aha, aha. Senhez akk iman-ik, zwi akk iman-ik. Eh oui. Mais aṭas tura daɣen i k-d-yinin, non, tu dis n'importe quoi, tu racontes n'importe quoi. Et toi, t'es comme ça, toi, t'es comme ça. Eh, tḥemmlem ara tidet kunwi, tḥemmlem ara. Wala wen-d-ldin-nwen tikwal, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, illan kra lɛibad ilaq ad truḥeḍ ɣur-sen, ad sen-tkemmleḍ aɣlaq i wallen-nsen. Aɣlaq, aya, ruḥ ad teṭṭseḍ, aya. Kemmel iḍes-ik, neɛni Rebbi, kemmel iḍes-ik. Awer tsekreḍ akk. Voilà, ma nwali leḥwayeǧ ur d-nehder fell-asent, obligé. Ma ur d-nehder ara nekkni fell-asent, wa ad d-ihedren fell-asent, anwa i tebɣa? D Amarikani, d Acinwa, akka, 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 ulac. Aql-aɣ d Leqbayel, nehder i Leqbayel, nettmeslay i Leqbayel, ay yettmeḥsisen ala Leqbayel, ay yetfehmen ala Leqbayel. Atan wagina garanti. Ha-t-ah. Iyah. Ncallah ad yili cwiṭ n sérieux, d ayagi nessaram. Ha-t-ah. Iyah, acu awen-d-iniɣ. Ilaq tura lɛebd ad yili tout terrain. D ṣṣeḥ. Ilaq ad yili yeḥrec, ma yebɣa ad ixdem lḥaǧa ad tt-ixdem weḥd-s. Ilaq ad yili d amaṣut, d le peintre, ad ixdem akka, ad ixdem akka, iwakken ad ixdem axxam-nni-ines weḥd-s. Iwakken ulac wa tiplonkin, ulac akka, ulac akka, ulac akka. Xaṭer ma d-tawiḍ, ha-t, akken iqqar, akken ad tjemɛeḍ, ad s-tiniḍ ad bnuɣ, ad jemɛeɣ, iwakken ad xedmeɣ akka, ad rénoviɣ, ad xedmeɣ akka. Après, ad k-ttplonkin, ad k-ttplonkin, ad k-ttplonkin, après ad tennerviḍ, ad s-tiniḍ, ata ma ẓriɣ akka, ḥefḍeɣ annect-a, ata ma ẓriɣ akka, ḥefḍeɣ annect-a, ma tura ttḥellileɣ yiwen. C'est toujours annect-agi i iḍerrun. Acu awen-d-iniɣ, bon, akken iqqar akken, tiɣimit yid-wen am ṛṛeḥma. Ssarameɣ la vidéo ass-agi ad d-teɛǧeb aṭas, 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 aṭas i lɛibad. Ha-t-ah, mentionnet-d imaṣuten, ipentren, akkit, init-as, widak akk i ken-iplonkin, i ken-ixedɛen. Init-as, ha-tt-a dédicace-agi-nni i kunwi, la vidéo-yagi i kunwi, ɣef lxaṭer-nwen, kkret-d taṣebḥit, swet tiqqit n lqahwa, ldit-d allen-nwen, tazzlem ar uxeddim, ttaṭṭafet-d yiwen, sin icantiten, akken i qqaren akken, acanti, ad t-id-iniɣ akka s teqbaylit. Mi tfukem ugad-nni, uɣalet ar wiyaḍ akkenni, lekdeb ifuḥ, ad teskiddibem i lɛibad, u ad tetmesxirem fell-asen, u ad ten-tettjanglim s les appels, tikkelt akka, ad d-aseɣ akka, ad d-aseɣ akka, lekdeb, ad ken-ttrajun 15, 20 n yum, nutni ad ken-ttrajun deg wass ar wass, deg wass ar wass, deg wass ar wass, ur tettruḥum ara, annect-agi-nni ifuḥ. Yerna d ṣṣeḥ i d-nniɣ, mačči d lekdeb. Je généralise pas, bien sûr, bien évidemment. Xaṭer nekk i d-llan kra qqaren, mais toi, t'es incroyable. Et toi, nanani, nanana, d ṣṣeḥ ayen i d-nniɣ, voilà, toujours ma d-iniɣ lḥaǧa, je généralise pas et toujours je donne mon avis. Ttakkeɣ-d kan ayen i ttxemmimeɣ, d ayen i walaɣ nekkini, c'est pas de les mathématiques kan i neqqar akkenni, i wakken ad d-tiniḍ 1 plus 1, i sin. Ma txedmeḍ 3 plus 4, ilaq ad d-tiniḍ 7. Xaṭi, kul yiwen ad d-yini acu i yettxemmim, kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is, kul yiwen ad d-yini l'avis-ines. Bien sûr, évidemment, ad iqqim toujours carré, ad iqqim toujours propre, ur nettergam, ur nettenɛal, ur nettṭeyyiḥ, ur d-neqqar ayen ifuḥen, ad t-id-nini akken neqqar akken s wawal zeddigen, s wawal ẓiden, ad iɛeddi, ça passe crème. Hata, awen-d-iniɣ sxedmeɣ-d kra les vidéos anda lliɣ carré et tout, heddreɣ-d akk bien et tout, aṭas umi d-iɛǧeb lḥal, Ferruǧa, t'es pas toi, t'es pas toi. Berka ad awen-d-iniɣ, akken qqar akken sɛiɣ aṭas n les boutons, akken abuṭun i bɣiɣ ad t-activiɣ, ad t-activiɣ. Donc, ma activiɣ le mode avion-inu, zemreɣ ad uɣaleɣ tranquille, ad wen-d-heddreɣ s leɛqel. Am akken teẓram, ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo n wass-agi-na. Ssarameɣ amessage-inu ass-agi-na yewweḍ anida, yeɛni, kid i nebɣa ad t-nessiweḍ. Ur tettut ara, ihi, ur txemmem j'aime, ur tzuzrem la vidéo n wass-agi-na. Ur tettut ara ad mentionnim deg les commentaires imaṣuten neɣ imanuvren neɣ ipentren neɣ wid ixeddmen akk ṭṭwiqan et tout, akkit lecɣal akkit n bâtiment, trisiti, init-as, s'il vous plaît, arrêtez de nous planquer. Ihi, s waya wwḍeɣ-d ar taggara n la vidéo n wass-agi-na. Ur tettut ara widak i abonnin ara ad abonnin à la chaîne-inu. U en plus ad abonnin à la chaîne-inu n YouTube. Ad awen-d-iniɣ ihi ar tikkelt nniḍen. Hasta luego! Ar tikkelt nniḍen. Leqbayel anda ma tellam, ḥemmleɣ-ken akkit. Tabizut akk i Leqbayel i iḥemmlen widak akk i yettsuivin, i yettabaɛen seg wul-nsen. Fi laman ar tikkelt nniḍen. Ḥemmleɣ-ken.